Nihin ni ah Pathian bia ruahṭi awkah kaa thimmi Johan kuatkhatnak a ngan pahnih a hme 11 in ka hun rel lai. Johan kuatkhatnak a ngan pathum a hme 11 in si lai. A ngan pathum a hme 11 in. A hramthawk tein nan rak theih lengmangmi bia cu hihi a si: Pakhat le pakhat kan i daw lai ti hi. Miṭhalo pa ta a simi Kain a nau a thattu bantuk kha kan si awk a si lo. Zeicahdah Kain nih khan a thah? Amah tuahmi thil kha a ding lo i a nau tuahmi thil kha a din caah a si. Cucaah vawleicung mi nih an in huat hna ahcun nan khuaruah har hlah u. Thihnak kha kan kaltak cang i nunnak chungah kan lut cang ti kan hngalhnak cu pakhat le pakhat kan i dawt hna caah hin a si. A unau a daw hna lomi paoh cu thihnak chungah a um ko rih. A unau a huami paoh cu lainawng a si i lainawngmi nih cun an chungah zungzal nunnak an ngei lo ti kha nan hngalh. Dawtnak hi zeidah a si ti kan hngalh ning cu hitihin a si. Khrih nih kan caah a nunnak kha a hloh. Cucaah kannih zong nih kan unau kha hna caah kan nunnak cu kan hloh ve awk a si. Mipa pakhat cu mirum a si nain a unau herhbaunak kha a hmuh tikah a lung innka a khar ahcun zeitindah Pathian ka dawt tiah a ti khawh lai? Ka fale hna kan i dawtnak hi hmur le ka lawng in a si awk a si lo. Dawtnak taktak thil tinak ah a langmi dawtnak in a si awk a si. Johan kuat khatnak ṭhiamṭhiam a ngan pali a hme pasarih le pariat kan rel rih lai. A ngan pali a hme pasarih le pariat. Ka fale hna dawtnak hi Pathian sinin a rami a si caah pakhat le pakhat i daw u sih. Pakhat le pakhat aa dawmi cu Pathian fa an si i Pathian kha an hngalh. Pakhat le pakhat aa daw lomi nih cun Pathian kha an hngal lo, zeicahtiah Pathian cu dawtnak a si. Donghnak ah pakhat te ka vun rel ṭhan lai. Rom a ngan 12 a hme pakua le pahra. Rom a ngan 12 a hme pakua le pahra. Kan i dawtnak hi lungthin taktak in a si awk a si. Thil ṭhalo kha hua hna u law thil ṭha kha i tlaih peng hna u. Pakhat le pakhat kha Khrih ah u le nau bantuk in i daw cikcek u law pakhat le pakhat kha i hmaizah u. Pathian bia kan relmi kan dihlak caah Bawipa nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Voikhat cu atu bantuk hin CBC cu ram chungah khual ka hei tlawng i ka hei kir tikah kan Khrihfabu chung nutung pakhat nih a vun ka chawnh i ka pa siangbawipa atu ta ni khual na tlawn cu na sung taktak a ka ti. Zei ko dah si tiah ka hei hal i na um lo chungah Kawlram len pastor pa pakhat a rak kan tlawng i thawngṭha chim a thiam tuk thazang tam tuk kan la na um lo cu poi ngai a vun ka ti. Mah tluk a ṭhami cu zei ko dah an chimh hna tiah ka vun hal. Mah nu nih a ka lehmi cu ka philh dih cang a vun ka ti. Laimi hi philh hmang ngaingai mi kan si. Tu zong han ka chim lai i inn nan phanh hlan ah nan philh ko lai ti ka theih ko. Asinain nihin i tlangtar ka tarmi te hi cu philh lo ding ah kan sawm hna. Nihin ni ah tlangtar ka duhmi cu pakhat le pakhat i daw u sih ti hi si lai. CBCUSA tangah Minister Council timi a um i cucu pastor vialte rianṭuanṭinak a si. Kum khat voi khat retreat kan nei lengmang. Kum thong hnih kum 17 lio ah khan Phoenix khua ah retreat kan tuah i pastor 70 80 kan kai. Chun nitlak zan khuadei in meeting kan tuah bia kan ruah. Bufunnak pakhat khat tal cu tuah usila ṭha lai tiah ruahnak a um i zei bufunnak dah kan tuah ti si ahcun pastor te hi kan i daw dih lai tiin bufunnak kan tuah. Khuaruahhar ngaingai si. Vawleicung pastor lakah pastor dihlak kan i daw lai timi bufunnak a tuahmi cu Laimi lawng kan si lai. CBC USA lawng kan si lai tiah ka ruah. A ṭha tuk hringhran ka ti. Kan i daw lo tinak kha si lo nain kan i daw chin lengmang lai ti kan duhmi ka si ko rua tiah ka ruah i tu hi cu mah hnu cun a dawt zong kan i dawh deuh ngaingai ko rua ti khi ka thinlung ah a um. Cucu Bawipa zong nih a kan fialmi si. Kan hnulei nai ah khan bia pakhat Kawlram lei in a rak kan tlawngmi pa nih a chimmi cu atu lio i Daw Aung San Suu Kyi nih Vice President ṭuanmi Pu Henry Van Ṭhio sinah hiti hin a ti an ti. Laimi hi miphun hmete million pakhat hmanh a tling lomi nan si nain zeicahdah hiti taitai hin nan rem hnga lo tiah a ti an ti. Hi ruat hmanh u. Laimi cu Khrihfa lawng te kan si kan ti nain midang nih an kan hmuhnak ah khan Laimi an rem lo tuk ti an kan hmuh hi khuaruahhar ngai a si. August thla zarhkhatnak ah khan Washington State Seattle khua ah ka va tlawng. Bill Gates umnak khua a si. Cuka cun hlanlio i Lairam i MP rak ṭuan hmasatu Pu Zat He Lian kha a thihnak hmun a si i a nupi zong cu Khrihfa sinain Laimi sinah aa pum duh lo an ti. Zeicahdah Laimi sinah naa pumh ve lo tiah an hal tikah hin Laimi cu nan rem lo tuk i Laimi sin pumh ka huam lo a kan ti ti si. Cu lawng si loin Bumhuci Van Kulh a thi cangmi pa kha maka fanu Pi Sui Em zong hi Seattle khua ah cun a um an ti. Amah zong Khrihfa sinain Laimi sinah aa pum duh ve lo an ti. An hal ve tikah hin Laimi cu nan rem lo. Khrihfabu chung pakhat a ummi hmanh hi pasi pasaw nan ti nanmah nan nan an kong nan ceih i a huam in ka huam lo tiah a kan ti ti si. Cucu Laimi kan sining a si pah ko rua tiin ruahnak ka ngei. Khrihfabu chung cio zong ah hin cu bantuk cu a um ngaingai. Nihin ni ah hin Laimi Khrihfami nih kan herh bik ko rua tiah ka ruahmi thil cu nihin ni ka chim dingmi hi si. Johan cakuat ṭialtu pa nih a vun kan cawnpiakmi cu hlan liopi zong khan nan rak theih lengmang mi bia cu hihi a si ti. Maca bia cu pakhat le pakhat kan i daw lai ti hi a si ee ti. Cucaah cun vawlei cung mi nih an in huat hna ahcun nan khuaruahhar hlah u ti. Zakan ti sia kannih cu thihnak chungin nunnak ah kan kal cang i cucaah cun an kan huat zongah lawki mi nih an huat hna khan nan khuaruahhar hlah u ti ka si. Cucaah cun ahohmanh nih Pathian ka dawt ka dawt a ti i a unau a huat ṭung ahcun lihchim a si ti. Cun lainawng a si fawn ti. Lainawng mi nih cun Pathian kha an hngal lo ti kha Johan nih a kan cawnpiakmi hi si. Bruk an timi pa nih a chimmi cu minung dawtnak hi minung Pathian chung i ceunak kahmi lawngte khi a si ti. Minung hi taksa cun kan i daw kho taktak lo. Pakla pakhat nu le va hmanh kan i daw kho tawn lo i kan i si i kan i ṭhen lengmang. America hin innchungkhar pahnih ṭhitumnak an tuah hin pakhat paoh an i ṭhen an ti. Zakhat ah 50 an i ṭhen tinak a si. Laimi zong hi cu dirhmun lei ahcun kan panh cuahmah ko rua tiah ka ruah. Miphun hmete tlawmte taktak kan si nain keimah nih ka theihmi chung hmanh ah hin nu le va a um ti ko nain aa ṭhen dedengmi, a chawnh zong aa chawn setsai lomi, aa rem lomi ka hmuh pah lengmang hna. Cucu ngaihchia taktak a si. A cheukhat nungak tlangval cu an nungak an tanval lio an i daw ngaingai nain ṭhitumnak an vun tuah i Kum khat a um na, kum hnih a um na, kum thum a um na, aa ṭhenmi tampi kan hmuh hna. Innchungkhar nu le pa le fa le zong kan i chawn kho taktak lo. Nu le va zong cu ṭhiamṭhiam cu kan si. Cucaah cun vawlei cung hmanh ah hin America changtu hrawng hi kan si men lai tiin ruahnak ka nei. Cucaah cun i dawt hi Laimi kan cah biapi taktak Johan zong nih a kan sawmmi cu a si. Kan nun chung caan tawite hi dawtnak hi zeidah a si tiah kan cawn lio hi a si ee an ti. A ṭha tuk ka ti. Aho paoh nih kan cawn, kan cawn cuahmah lio si. Kan nun chung paoh kan cawn lai, kan thih hlan lo. Sinain kan tlinh cu um kho theng lai lo. Duhsa tete in kan i daw chin lengmang lai tinak tu khi si. Dawtnak hi zeidah a si ti a cong cuahmah mi lawngte kan si i cong ve lengmang ko hna usih. Cucu thil biapi ngai si ko rua tiah ka ruah. Khrihfa nun caan ziaza kan timi hi a taktak ahcun Bawi Jesuh Khrih kan chung i a nun ruangah amah zia kan i cawnmi hi a si. Khrihfa biaknak ah hin ziaza nuncan tampi um. Paul nih Galati ngan panga hme 22 chung hna a chimnak ahcun thlarau nih a chuahtermi hna cu dawtnak, lawmhnak, lungsaknak, zaangfahnak, mi zawnruahnak, mah le mah i ti khawhnak te hna hi an si ti pakua a vun chim. Khrihfa ziaza pawl kha. Khrihfa ziaza vialte i ṭhatnak vialte kha holh pakhat tein chim u ti si ahcun dawtnak hi a si an ti. Zei dang hmanh nih kha dawtnak ah phan kho lo an ti. Cucaah cun minung hi pakhat le pakhat kan i dawt tik caan khi Pathian kan naih bik lio caan hi a si an ti. Nu le va nan i dawt bik caan te khi Pathian nan naih bik caan te a si. Khrihfabu chungah nan i dawt bik caan te khi Pathian nan naih bik caan te a si. Cucu a hmaan taktak tiah ka ruah. Cucaah cun Pathian kan hngalh lo ngah hin dawt kan thiam an ti. Pathian a hngal lomi nih dawt an thiam lo. Pathian hngalh ah hin dawt hi thiam chin lengmang a si ti kha a kan cawnpiak i dawtnak in Pathian cu hngalh khawh a si. Minung chungah Pathian a luh tik lawngah in pei minung le Pathian Pathian dawtnak le minung dawtnak in a khah cu ti. A sullam chim duhmi cu minung kan thinlung chungah Pathian a luh tik lawnglawng ah hin minung le Pathian dawtnak, minung le minung i dawtnak hi a rak um khawhnak hi a si ti kha kan hmuh khawhmi cu a si. Vawlei cungah hin mithiang kan timi hna an um i cu mithiang timi hna cu Jesuh Khrih a chung i a nung ṭhanmi hna paoh hi mithiang tiah kan auh hna an ti. Paul zong hi Saint Paul mithiang Paul tin auh si. Augustine ti hna pawl zong hi Saint Augustine a sullam cu mithiang taktak cu an si lo nain misual thiang kan si tinak khi si. Khrihfabu kan dihlak hi kan chungah Khrih a nun ṭhan paoh ahcun mithiang te kan si dih, kan dihlak kan si. Cun Pathian dawtnak cu sian lomi zeihmanh a ngei lo an ti. Pathian na dawt taktak ahcun pek siannak zong na ngei ko lai. Sian lomi zeihmah nei lo. Hi ca kan ti si ahcun Pathian nih a fapa ngeihchun hmanh kha a kan pek ve. Cucu kannih zong nih Pathian kan dawt taktak ahcun sian lomi zeihmanh kan neih ding a si lo. Laimi nih thawhlawm kan pek chireu cheu kan kan pek tawn tikah hin pastor lahkhah ca si ti te hna i pek a duh setsai lomi zong kan rak um tawn khi. Pastor lahkhah ca lawng si lo Pathian nih a kan halmi a si. Pathian kan dawt ruangah kan pekmi khi si. Pathian fale kan si ruangah kan pekmi kan lawmhnak a kan langhtermi hi peknak kan timi hna rak si ko. Pathian dawtnak le minung dawtnak hi ṭhen khawh a si lo an ti. CH dot an timi pa nih a chim ning ahcun tlang pathum aa tawngmi bantuk hi a si ti. A cunglei hi ti a tonnak hi Pathian a si i khatlei hi keimah khatlei hi kin a si an ti CS dot an timi pa nih cun Pathian na dawt ahcun ni innpa zong kha na dawt lai tinak kha a kan cawnpiak. Aa ṭhen kho lo. Luka thawngṭha ngan pahra a hme 27 chungah kan hmuhmi cu phungbia cawnpiaktu sapa pakhat nih khan voikhat cu Jesuh sinah a va kal i Zungzal nunnak hmuh awkah zeidah ka tuah lai tiah a va hal tikah hin Bawi Jesuh nih a lehnak cu hitihin a ti. Jehovah na Pathian cu na lungthin dihlak le na nunnak dihlak le na thazaang dihlak le na ruahnak dihlak na dawt lai ti. A vun pehmi cu ni innpa zong kha nangmah naa dawt tluk tein na dawt ve lai ti ka si. Jehovah na Pathian kha na thinlung, na thazaang, na ruahnak, na nunnak dihlak na dawt lai i na innpa zong kha nangmah naa dawt tluk tein na dawt lai. Cu hnu lawngah cun zungzal nunnak na ngei lai ti kha Bawi Jesuh nih a kan cawnpiakmi hi a si. Laimi hi vawleicung miphun vialte lakah hin miphun hmete million pakhat hrawnghrang hmanh a ting setsai lomi kan si nain vawleicung ah hin miphun mi vanchia taktak kan si tiah ka ruahmi pakhat um. Cucu zeidah a si ti si ahcun Chin timi miphun pakhat ah hin miphun ṭengnge 53 um an ti. Kawlram i takong cin an ko ah hin Chin ah hin miphun 53 an um an ti. A tam taktak hi si. Kan holh zong aa dang liangluang i zeitindah hi ti tai ta hin kan holh zong aa dan khawh hnga ti khuaruahhar lei hmanh khi si. Falam Salvation kan kal lio ah hin gospel team kan kal tawn i khua pahnih khua pakhat ah kan kal i an khua cu aa peh a cunglei le tanglei in si. A tanglei khua le a cunglei khua hi aa naih ko innpa te hi an si. A cunglei ah khan gospel team kan kal i mah kan tlunnak inn nu nih cun a inn thlang nu cu khua dang an si. Kan i chawn kho lo kan holh aa dang a ti. Khuaruahhar taktak si. Cucu ka ton bal mi a si ve lo. Voikhat te ka ton bal. Khua pakhat zong si i khua dangdang a min i dan i innpa bak aa chawn kho lomi khuaruahhar ngai kha kan holh a tam khawh ning hi. Mah nih cun zei thil dah chuahpi ti si ahcun miphun dangdang pi ah khin kan zoh. Miphun pakhat te kan si ko ti kha voi tampi kan thei kho tawn lo. Miphun hmete a si ve mi Mizoram hna khi kan zoh hna si ahcun uar an um tuk ca kan ti si ahcun annih cu holh pakhat te Mizo holh an hman khawh dih. Nang cu peng nang cu tlang ngai ti um lo nih cu. Cucaah cun Laimi kan sining hi ruah lengmang tikah ngaih a chia ngaingai a caan ahcun. Pastor rian hi vawlei cungah rian fawi bik le rian nuam bik le rian har bik a si tiah an ti tawn. Zeicahdah kan ti si ahcun Pathian sinah i pumpeknak taktak ngeih lo i Pathian rianṭuan ah hin a har khun an ti. Cucaah cun America ram ah hin pastor tampi kan um i pastor zakhat ah 40 hi depression an ngei an ti. Lungrawh damlonak, lungdonghnak an ngei. Voikhat cu khual ka tlawnnak ah pastor no nawn pakhat nih a ka timi cu ka pa siangbawipa a caan caan ahcun ka lung a rawk tuk tawn i pastor bak in i dinh hi ka duh tawn a ti. Asinain nanmah hna pawl kum 60 cung kum 30 kum 40 hna Pathian a rianṭuanmi ka vun in ruah tawn hna ah khin thazaang ka ngah ṭhan a ti. Zeitindah an celh hnga caan caan Pathian rian an ṭuan hi ti ka ruah tikah hin mah ruangah cun kaan hnek a ka ti. A si taktak cu Khrihfabu hna nih cun pastor hi an lawm zungzal lai ti nakin nan kan ruah cu. Minung kan si ve caah kan ngaihchiat caan a um, kan lung a dongh caan a um, kan thinhun caan a um. Chim kan duh hmanh ah kan sum tuk caan hi tampi a um ti kha Khrihfabu zong nih theihpiak thiam hi a biapi ngaingai ko rua ti kha ka thinlung a um. Cucaah cun America ram ah pastor thong thum leng hi kum khat ah an phuak lengmang an ti. America ram ah hin Mirang pawl nih voikhat sermon tuahnak caah hin a tlawm bik in suimilam 22 caan an pek an ti. Voikhat cu Laipa Khrihfa pa pakhat nih a ka timi cu pastor te hi nan nuam tuk hei ka ti zeitin ka hei ti. Lahkhah tampi kan in pek hna i thlacamnak hna kan in auh hna i rawl hna thawthaw kan in pek hna laksawng hna kan in pek hna zarhkhat ah voikhat hna phung nan chim i a nuam tuk lo ma a hei ti. Cuti nuamh tuk ahcun rian a sok ve lo ka hei ti. A nuam tuk ding kan rak ruah si taktak cu. Asinain zeitluk dah har ti kha voi tampi kan thei ko lo. Kanmah nih kan ṭuan ve lo tikah cun. Sermon i timhtuah hmanh hi a har ngaingai i America Mirang pawl hna khi hi zoh hna u. An senior pastor cu phungchim lawng bak si zarh khat a voi khat zarh pahnih zing po a chim i zarh khat chung bak kha sermon mak pakhat kha a timh zungzal an ti. Keimah zong Laimi pa to zong kan si pah ko lai tiah ka ruahmi cu sermon kan i timhtuah hin lungre dawkaw thei taktak cu hmaizarh ah thawngṭha chim ding kan si ahcun inn ah kan ṭin i lam motor kan mawngh pah zongah hmaizarh hi Khrihfabu nih zeidah a herh bik hnga u ti kha khua kan ruah. Kan lungchung thla kan cam. Inn kan phan i Baibal ca kan lak i a hi cu ka chim ah ṭha bik tutan ahcun ti kan ruahmi kha Baibal cuk chungah kan kawl. Hi cu ṭha lai ti kan ruahmi kha Khrihfial cauk zong kan rel, cauk dangdang kan rel. Cu hnuah ṭha tein a ṭial zong kan ṭial. Evangelist pastor kan i lawh lonak pakhat cu pastor cu i summi kan nei rih. Hi cu hitin chim ning la ṭha lai ti kan ti cangmi zong kha Khrihfabu chungah an i koih sual lai. Hi cu keimah a ka ti tiah a timi an um sual ah tiah kan hrawh ṭhanmi zong ke tampi. Evangelist pawl cu zeiti an chim zongah Khrihfabu an neih lo caah zalong tuk in an duhmi paoh an chim kho. Cucu pastor rianṭuan a harnak pakhat a si. Cu lawng hmanh sila zan kan ih lai zongah motor kan mawngh zongah khoi ka kan kal poah hmanh ah hin kan sermon kha kan ruat zungzal. Ruah lo awk ṭha lo. Zei biafang dah ka hman ah a ṭhat lai, caan sau tuk hna ka chim sual ti bantuk tiang a suimilam tiang kan kan i tuah. Cuticun sermon hi timhtuah si i cucaah cun caan tampi a lami rak si. Cucu mi tampi nih theihpiak khawh a si lomi thil a rak si. Cucaah cun Lyman Beecher an timi pa kha bia an hal i sermon timhtuahnak caah hin suimilam pei zat caan na hman ṭheo tiah an hal an ti. Cu pa nih a lehmi hna cu kum 40 ka rau ti an ti. A sullam cu mah pa kha kum 40 pa ton a ṭuan cangmi si i kum 40 chung bak kha sermon kaa tim tinak a si. Pa to te kan si dih ko. Ica kan ti si ahcun zarhkhat voikhat biakinn ah zarhpani ah nan ra i zei huha lo bakin inn nan ṭin ding kha a pam tuk. Zei bia dah an theih ah ṭha bik tutan ah hin zei thil te tal hi cinken hna sehla thazaang la hna seh ti kha pa taw te nih kan ruah zungzal mi cu si. Cun partaw te hi Khrihfabu nih bawmh le ṭanpi zong a hau ngaingai mi si. Thlacam piak lengmang an hau, thazaang pek a hau. An thazaang der tikah thlacam piak, thazaang pek hau mi khi si. Pastor pa hi a biatak tuk kan pastor hi ti hmanh khi pastor ca thazaang a si i a kan pastor pa nihin na thawngtha chim te cu a ṭha tuk e thazaang tampi ka lak ti hmanh khi thazaang tampi pastor pek kha rak si. Voikhat cu ruah lo piin thawngṭha bia ka chim i kan Khrihfabu ah pakhat nu te nungak pakhat nih inn ka phanh lai tiah text message a vun ka kuat i Pastor pa nihin ni na thawngṭha chim cu a ṭha tuk. Biahal awk ka ngeihmi zeitindah ka hal lai ti hmanh ka theih lomi bak kha na sermon nih a ka fianter dih i na thawngṭha chim lai chim ṭhan lai ding bak khi ka ngaih zungzal a vun ka ti. Cu hna cu pastor a kan lawmhtertu thil si ko. Tangka thong tampi va pek kha si lem lo. Laksawng hna va pek kha si lem lo. Cu bantuk zong cu pastor thazaang pek kha si. Voikhat cu Pastor Appreciation Day ah atu kum nai ah khan mi Baptist Church a pastor ṭuanmi Reverend Ṭha Cung Nung he kan sawm i mah nih cun a chimmi ah a timi cu anih kha a phan tharmi si i apartment ah ummi khi si. Voikhat cu unau pahnih nungak pahnih te an ra i ti. Pastor pa tu thla hi cu kan unau rian kan ṭuan i kan hmuh hmasa bikmi kan check hi na inn man caah kan in pek piak lai tiah kan ra ee an ka ti ti. Ah ma ti cun si kho lai lo. Na nu na nan pa nan chim hna maw ka ti hna i kan chimh ko hna an ka ti ti. Tu thla te cu zei kan ti hnga nan inn man thla khat te cu kanmah nih kan in liam piak lai an ka ti ti. Cu bantuk hna cu pastor thazaang pek, pastor bawmh kha si i pastor aa lawmh ahcun Khrihfabu zong nan lawm ko lai. Pastor a mithmai a chiat ahcun Khrihfabu zong nan lawm kho theng lai lo. Khrihfa upa rian zong hi pastor dirpi kha si, lawmh kha si, pastor ṭanpi kha si. Khrihfabu lawng si loin nupi le fale zong nih hin bawmh a hau ngaingai. Tuzing thawngṭha bia ka chim lai ti hrawng hna i kan nupi le he tuzing hna kan i mawhchiat ahcun thawngṭha bia chim khawh si ti lo. Kan chim hmanh ah chim sawsawh kha si. Kan mithmai zong panh kho ti lo. Pastor nih bawmh hi a hau ngaingai i Gracie nu zong Gracie pa hi ṭha tein na bawmh hau lai. A bik in zarhpi hna cun rawl thaw thaw te chuan piak i panh sirsiar tein um na hau lai. Cucu thazaang na pek ka si. Na va na bawmh ka si. Fale zong nih hin pastor bawmh hi biapi ngaingai. Ṭanpi a hau. Mah lawng in dir khawh a si lo. Cuacun hi ni ah hin sawm kan duhmi hna cu vawlei cungah hin thawngṭha bia chim kan timi hna hi kan nunnak kha a um lomi kha chim khawh a si lo taktak ti ahcun kan nunnak ah a um vemi kha midang va cheuh khi si cu. Kan thin hun bu hna dawtnak bia chim khawh si lo cu. Cun pauto zong nih hin huatmi le rem lomi ngeih lo ding biapi ngaingai. Ka hmaika a ṭhumi lakah hin kan rem setsai lomi hna nan um ahcun ka thawngṭha bia chim a nung kho lo. Keimah zong nih khan ka chim kho fawn lai lo. Ka chim man ah chim sawsawh ka si ko lai. Cucaah cun pauto te nih hin aho paoh kha aa ruang tein zoh huatmi le rem lomi pakhat hmanh ngeih lo hna hi a biapi ngaingaimi a si. Tukum kum thong hnih le kum 20 hin cun keimah zong Pathian rian ka ṭuannak kum 40 a tling ve i hi kum 40 chungah hin huatmi le rem lomi pakhat hmanh ka nei rih hna lo. Cucu Pathian nih thluachuah a ka pekmi thlarau laksawng a ka pekmi bak a si ve tiah ka ruah. Ka lung a ka fahtermi minung tampi ka ton ve ko hna. Sinain ngaihthiam ka zuam hna. Inn khawh chung inn ka zuam. Cu nih cun a ka lawmhter. Minung he taktak in nan nunnak cio vun tuak hmanh u. Huatmi na neih ahcun na huatmi zong aa lawm lo, nangmah zong naa lawm hlei lo. Mi he nan i dawt ahcun na dawtmi zong aa lawmmi a dawtu zong nan i lawm cu. Cucaah cun Johan cakuat ṭialtu pa nih a kan sawmmi hi pakhat le pakhat i dawt hi a biapi taktak i i daw hna u sih. Hlan liopi khan nan rak theih cangmi bia ka si ko ee. Paklapa i daw ko u sih ti kha a kan sawmmi cu a si. Laimi hi mi thangṭhatnak in mi thangchiatnak hi chim kan hmang ngai tawn i Pastor te zong hi thangchiatnak a luatmi pakhat hmanh kan um lo. A tam le a tlawm te lawng khi si ko. Tam deuh chimmi, tlawm deuh chimmi kan um lai. Voikhat na cu Khrihfabu remhchunnak a kal i a chuakmi le a tangmi sinah khan zan khat ciocio biaruahnak kan hei ngei hna i suimilam 4 chung ve. Mah cun an Khrihfa upa pakhat nih a tangmi Khrihfabu chung khan a vun chim i a diari a chimmi cu hitihin a ti. Kan pastor pa a santlaih lonak a ṭhat lonak cu chun nitlak zan khuadei hmanh ka chim khawh lai a vun ti. Kei zoh i ka zang te khi fak tuk. Hi pa hi Khrihfa tal si hnga maw ka ti. Khrihfa upa rian kha pastor thangchiat a si lo cu. Pastor dirpi kha ko si cu. Na pastor midang nih an thangchiat hmanh ah nangmah nih na dirkahmi nangmah nih a herh ning in a hmaan lomi bia kha remhpiak ding hmanh ka rak si cu. Cucaah cun dawtnak kan timi hi i thangchiat lo hi a si. I thangchiat lo hi dawt taktak a si. Midang zong hohmanh va thangchiat hna hlah. Nangmah zong an in thangchiat ve lai lo. Vawleicung minung kan nunnak ah hin kan minung hoi he kan i tahchunh paoh ahcun keimah hi ka ṭha, keimah hi ka hmaan, midang hi an palh kan ti zungzal ko lai ee an ti. Sinah Bawi Jesuh Khrih kan i tahchunh tikah cun aw kei hi misual ka si ti kan hngal le an ti. Vancung ram a nuamh lai ding kong hi an chim tikah kan dihlak tein misual mi palh mi ṭhalo kan si ti kan i hngalh cio lai caah vancung ram cu a nuam lai an ti. Kan Pathian min thangṭhat um ko seh. Vancung ram ah cun i soi um ti lai lo, i thangchiat um ti lai lo, nang na palh le kei ka hman ah ti um ti lai lo. Kan dihlak. dihlak in kan i daw lai, a nuam tuk lai. Cucaah cun vancung ram kan phanh dingmi kha atu vawlei ah hin kan thawk hau kul ka hna. Philippi ngan pathum he pakul chungah cun kannih cu vancung rammi kan si a ti. Kan Bawipa Jesuh Khrih vancung in a rak ṭum ding kha ngang ngan ngai in kan hngah a ti cu. Cu vancung ram cu kan thi hnu ah va phan chom ding ka si lo. Kan nunnak in kan nun chungah thawk ding. Kan thi hnu ah tlamtlin ding ka si. Atu hin vancung ram thawk usih. Innchungkhar ah nu le va kan i rem lo i kan i sik i hmanh ah zeitluk in dah a har. Zan ih zong a nuam lo. Thaithawh zan re zong a nuam lo. Nan hngalh cio ko kha. Aa si balmi nan um ve ahcun. Kan fale zong an nuam lo cu. Voikhat hna cu innchungkhar nu le pa he an um i zan fate an i si zungzal an ti. An fanu tang nga hrawng a kaimi hi nih a timi hna cu voikhat cu a nu sinah a chim an ti. Ka nu, vawleicung nun ka zuam ti lo a ti an ti. Zeicah kan ti si ahcun zan fate ka pa he nan si lengmang i thih ka duh tiah a ti an ti cu. Laimi kan fale tampi kan hrawh dih hna i nu le pa kan sik ruangah mu kan santlaih lo ruangah mah nunnak lak diang a duhmi kan fale tampi an um cang Laimi lakah hin. Ruah ngaingai a hau. Phaisa le sui le ngun lawng kawl hlah usih. Kan fale zawn ruat hna usih. Dollar riam te nung hna usih. Vancung ram vawlei cungah thawk usih. Cucu Lai, Laimi nih kan herh taktakmi thil a si ko rua ti ka thinlung ah a ummi a si. Cucaah cun Paul nih Rom ngan 12 hme pakua chungah timi cu kan i dawtnak hi lungthin taktak in a si awk a si ti. Thil ṭhalo ka hua hna u law thil ṭha kha i tlaih peng hna u ti. U le nau bantuk tein i daw cikcek u law pakhat le pakhat i hmaizah u ti. Unau bantuk tein i daw u, i hmaizah u, i daw cikcek u tiah Paul nih a kan sawm ve cu. Cucaan i u le nau hna nihin ni ah hin sawm kan duhmi hna cu na chungkhar ah nan i daw maw? Nu le va nan i daw nan rem taktak maw? Holh ṭha bia ṭha nan i chawn kho maw? Nan fale he zong nan simpi maw? Khrihfabu chung zong ah Khrihfa upa le pa taw zong nan i pehtlaih ning a ṭha maw? Pakla pakhat aa thangchiatmi hna nan si sual maw? Dawtnak um ahcun hla number 400 chungah kan sak lengmangmi cu chungkhar dawtnak um tikah cun zeizong vialte a ṭha, zeizong vialte aa rem. Caan hna hi dai tein an liam dih. Khualtlung mileng zong an i lawm. Rawl chia te ei zong a thaw, thlam chung te um zong a nuam tiah hla kan sak lengmang kha. Dawtnak um lonak hmun ah cun hell ram a si ko. Vawleicung ram ṭhangcho mi USA ram ah kan phan i Lairam hmanh ah kan si a fak tuk na hi tu ahcun ei awk din kong hna kan buai ti lo. Sinain kan chungkhar hi hell ram bantuk hna si sual maw? Mithmai chia ṭimṭum i umnak hmun hna kan ser sual maw? Kan biakinn kan i pumh zongah hin lunglawm loin mithmai chia in kan um maw? Mithmai panh tein daw tein um selaw zeitluk in dah a nuam hnga? Vawlei cungah hin mi a thangchiat zungzal mi hna le mi mi ṭhalo bantuk ah a hmu lengmang mi hna hi anmah nunnak ah hin zeitik hmanh ah an i lawm kho bal lo an ti. Cucu na nunnak ka nunnak cio ah khan teh khawh si ko lai hmuh khawh si ko lai tiah ka ruah. Cucaah cun Johan kuat khatnak ngan pali hme pasarih pariat kan rel tikah ka fale hna dawtnak hi Pathian sinin a rami a si caah pakhat le pakhat i daw hna u sih a ti. Zeicah kan ti si ahcun Pathian cu dawtnak a si ti. Dawtnak a ngeimi nih cun Pathian kha an hngalh i zungzal nunnak an ngei a ti. Dawtnak a ngeimi cu Pathian a hngalmi an si ti. Dawtnak a ngeimi cu Pathian chungah a ummi an si ti. Pathian a daw mah le mah dawtnak a ngeimi cu zungzal nunnak an ngei ti. Dawtnak a ngeimi cu ceunak chungah an um ti. Dawtnak a ngei lomi cu muihnak chungah an um rih ko ee tikah nihin ni ah hin rem lomi, dawt lomi, huatmi hna na thinlung a um maw? Bawipa sinah thlacam law ngaihthiam khawh i zuam. Na lawm lai nangmah zong. Hi Khrihfabu chung zongah hin dawtnak a um ahcun a nuam ko lai. Member tlawm te nan si zongah hi Khrihfabu hi a nuam lai, a ṭhangcho lai. Nan Khrihfabu cio zongah nan dawt ahcun a nuam lai. Nan i pumh kal zong a nuam lai. Dawtnak um lo ahcun biakinn kan kal ti hmanh ah hin lungre ko theih cu. Paul nih a chimmi ka duh ngaingaimi cu Korin kuat hnihnak ngan paruk hme hlei khat chungah a chimmi cu kan ngaihchiatnak cu an tuah nain kan i lawm zungzal a ti cu. Midang nih na cung ngaihchiatnak an tuah khan naa lawm kho maw? Paul nih cun kan ngaihchiatnak an tuah nain kan i lawm zungzal a ti. Korin kuat khatnak ngan pali hme hlei thum chungah Paul nih a chim rihmi cu chiat an kan serh tikah thluachuah vanlu kan pek hna a ti. An kan hrem tikah a inn in kan i inn a ti. An ningzak seh tiah biaziar in an kan ti tikah bianem in kan leh hna a ti. Mi nih chiat an in serh tikah khan thluachuah vanlu na pe kho ve hna maw? Mi nih an in hrem tikah na in kho maw? Mi nih an ningzak seh tiah biaziar in an in ti tikah khan bianem in na let kho ve hna maw? Cucu nangmah te cun na tuah kho lai lo. Na chungah Khrih a nun i Pathian chungah na nun lawngah cucu na tuah khawh ding ka si. Paul zong hi a chungah Khrih a nun ṭhan caah cu vialte cu a in khawh i a cung ngaihchiatnak tampi an tuah nain aa lawm zungzalmi pa a si. Zeitluk in dah aa lawm? Paul nih Filipi Khrihfabu hna ca a kuat hna hin thong chungah ka um cu. Cu thong chung cun dakaw Filipi Khrihfabu cu ca he kuat hna i i lawm u. Bawi Jesuh Khrih chung nan nunnak ah khan i lawm u. I lawm ko tiah ka nawl ṭhan rih ko lai. Zei bantuk thil nan ton hmanh ah i lawm zungzal u. Bawipa sinah thla cam zungzal u tiah a forh hna cu. Roma ngan 12 14 chungah a chim rihmi cu nanmah an hremtu hna kha Pathian sinah thluachuah halpiak hna u. A si, thluachuahnak kha halpiak hna u, chiatserhnak si loin tiah a ti rih cu. Nihin ni ah Pathian bia in sawm kan duhmi hna cu Laimi Khrihfa u le nau hmunkhat tiah unau chuakkhat bantukin i daw dih hna u sih. Kan Khrihfabu cio zongah hin i daw dih hna u sih. Pastor le Khrihfa upa zong i daw u sih. Member cio zong i daw hna u sih. Cu tik lawnglawng ah cun Khrihfabu a ṭhang, Khrihfabu a ngan a dam, Khrihfabu aa lawm. Cucu Pathian Khrihfabu taktak a simi hna cu an si. Donghnak ah tahchunhnak pakhat te chim ka duhmi um. Mirang Khrihfabu pakhat ah hin voikhat cu Khrihfa upa le pastor te meeting an tuah an ti. An meeting chungah khan an a si i bia an al i an meeting khan donghter kho ti lo. A donghnak ah an dihter i an secretary pa nih meeting record kha a kuat hna an ti. Meeting kaimi hi vial hi vial kan si ti kha a vun ṭial dih i meeting a baumi timi zawn ah khan ahodah a ṭial kan ti si ahcun meeting a baumi cu Pathian a bau ti an ti. Kan meeting chung hna ah hin Pathian a bau ahcun Bawi Jesuh Khrih aa tel lo ahcun i siknak, i rem lonak, i hmaichiatnak um zungzal ko lai. Kan meeting chung zong Bawipa sawm u sih. Pathian i tel seh, Bawi Jesuh Khrih i tel seh. Cu hnu lawnglawng ahcun dawl rem tein mithmai panh tein meeting zong kan tuah kho lai. Khrihfabu zong a ngandam lai. Aho paoh kan i lawm cio lai. Pathian zong a lawm lai. Pakhat le pakhat i daw hna u sih. Kan dihlak ca Bawipa nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh.